хай агар одами камтарак ба фаҳм ба дарк боша дарк мекуна ки саҳифаои ман нест қариб аз миллион зиёд падписчко дар а аксари амн саифаое ки ба номи ма кушоданд ҷамъ кунӣ агар аз миллион зиёд чидагиянд модоме ки ту мисол мухлис боши муҳиб боши дӯстдор бошӣ бояд даи хел одамое ки аз ман суистифода мекунад бояд ки шумо дар уно ҳи вақт мақсад обуна набошд и корам карден якмшумо ба иҷозати ман мекардем барои тамошобин пайдо кардан ман бояд барнома беҳтарина бсозм суханоера бисозамки гушкунанда натонадкабарномаақакуадшкудухтароросероаоаааааафаа бааоааароса یکی که نفر بود که در دنیا ترا همیشه تاکید میکرد. دیکی میبینی یعنی که چند یا راست که کی که هستهای حقارتی که مردم همو در راحت میکنن. مم. ما همه قدر انتظاری داریم که همه روز چهره بگیم سیاه و خنه که را مثال پیش ما بیو مم. پیش راه شا گرفتن من گمان دارم که امکان ندارم ای خیلی اقوا ایخ اندختن یک کسا سیاه کردن یا یک نوار میسازی یک تاموشوبین زیاده جلب کنی لیکن در اصل مثال چند نفر دیگه در یک حالت بد برده قرار میتی منفیات خط از همه بالا میدونی در فریبی هم نو افتیدند چی شیداست که مقصد مردم در اینو همچون چون صحیفه یا کی اساسی کانال اصلی حاجی میرزا گفته در هم ابونه شیدگین ما از همه مو ابونه چی هم که بنامی من در اما داخل شدگی هستند خواهیش میکنیم که اینا باید که از اما داخل بیرون شود خوب میشید همیون یک جزای سخت میدادند همیون را نمیموندند که هم در همیون در یوتیوب من یک صحیفه خودم کشادم بنامی در یوتیوب بنامی نور تیوی نگل بخور می میروید در این باغ ملال بلبلان از دقدقی زاخت اینترنت اگر بگیم از نگاهی ман мисол нигоҳи ҳоҷи мирзо агар суол шава ки дар имрӯза чӣ нақш дорам салому алайкум бобои ҳоҷи ваалайкумуссалом бозам мо бо шумо дар мусоҳибаи рударру қарор дорем мавзӯи навбатии мусоҳибаи мо бо шумо интернет мебошад масалаи киберболинг тахир дар интернет тақиб дар интернет баъдан масъалаи асосии мо масалаи фекҳо аст ки аз гои шумо боз карданд азон дигарон боз мекунанд соли нахусти ман бобои оҷи ҳаминаст ки ҳамин интернет дар ҷумъаи имрӯз нақши он зарар ва фоидаи он чист аз нигои оҷимезо агар имконаш бошад муктасарал ба номи худованди бисёр меҳрубон ва бениҳоятбахшанда аввалан аз худои меҳрубон дуогӯҳ ҳастам ки ҷумла он касоне ки ин нишастҳои мо шуморо мешунаванд ё гӯем қадр мекунанд аҳамият метнд худованд ҳамаи онҳоро вақти хушу тани сиҳату эмоникомил насибшонкунад баъдан бародари азиз ва гиромӣ интернет агар бигем аз нигоҳи ман мисол нигоҳи ҳоҷимирзо агар суол шава ки дар имрӯза чӣ нақш дора ҳақиқатан бародарони азиз ва гиром ба гумони ман бигем ё ба фикри ман ё ба он чизе ки дарке ки ман дорум имрӯз агар бигем дар ҷойи аввалам ки агар мо интернета гузорем ва фоидаҳои бигем интернета гузорем агарчанде ки интернета ҳамаша сарба сарам ак фоида гуфтанаманааз дарку фаҳмиш берунаю лекин барои одаме ки бига агар истифода барум хеле бигем ҷанбаҳои ам хубиҳоу некиҳош хеле зиёдамақсад барои намуна мо метонем ки бовар кунем аслан ами ҳозир ман худм шахсан бисёри маълумотҳое ки барои ман лозим ҳаст ман мисол дар ҳаму дохили интернет дохил мешам ва ҳар як мақсад гӯем номи нафарера ё иол барои худммисол як ҳадисера ки фаҳмам ки ҳамин ҳадис то чи андоза саият дора саҳеҳият надора маъно як оята фаҳмум ё мақсад як мисраи шерира мехоҳам ки мисол ҳифз кунам ҳар чизе ки мисол ҳозир ман агар барои худм лозим будонаму ҳамун чиза хоҳом дар як лаҳзаи андаке барои ман мақсадҳачиза пайдо карда да даст мета баъд бобои хоҷи ҳаминаст ки шумо масаа ҳоҷимизо ҳастед нафар ҳастед ки дарк карда метавонед масаа исломомефамедадрасала هم رو مثلا تشخیص دونه دو میتونه که کدومش مثلا صحت است کدومش حقیقت است. اما مردم او دیگه اون رو چی باید کنند؟ حقا از همه دا بهتر همینه که اصلا هر یک نفر ای که اگر نمیدونه، نمیدونه در مسئله دینی؟ در مسئله دینی محسد. من یه را چندین بار اون رو جد کردیم که اگر کسی که محسد خواهد که از دین چیزی را آگاهی پیدا کنه، امروز امرو гхай домло бигим бигем донишманди дин бигем чишон бигм хай зиёдай ҳози дар ҳамин дохили интернет метрой мақсад аллакай мавизаву панду насиятҳо ай ҳар давлат давлатое ки бо форсизабонанд масдхо аз дохили мо хо аз афғонистон хо аз дигар давлатое ки озир кушодестанд ҳар рӯз як саифаи нав кушодестанд бароамин барои оне ки мардуми мо ман аслан ба мардуми худмон ишора дорум ки и мардуме ҳастки солои дароз солҳои дароз мақсад пуштибонӣ аз амин мазҳаби худуш кардаву бо ҳамин роҳ равиши мазҳаби худуш худованда ибодат кардаву итоат кестан бароамин агар хоҳанд ки амин дурусттар барои худшону фаҳмишошона мисол ҳартараф накунан гуш кунанд از همه اهل علم خود استفاده برند البته ایجا داد بهتر خوبتر همین میشه یک مسئله دیگه است بگوید که مثلا این هم شما همچون رونی که مثلا با شما مراجعه میکنن میکنند تحقیق ما در هم شبکه های محصول در یوتیوب نشون داد که زیاده از ده کانال ما پیدا کرده که مثلا با شما کشوده شده گیستن مثلا حجی میزو افشا سی هزار

д720 боз ҳоҷимирзо ибронов дигардигардигар мақсад ин аст ки ҳамин қадар каналҳо ҳаст дар шабакаҳои иҷтимоӣ лекин масалан вақте ки ман омӯхтам дидам баъзан чизои фаҳш паҳн мекунад хади ҳамин каналҳо бааин як мисоли оддишаминаст ки хди а оҷимирзолида

қариб аз миллион зиёд тпизишго дар аксари амн саифаое ки ба номи ма кушоданд ҷамъ куни агар аз миллион зиёд чидагназ ллн зиёд чидагиан лекин ман намедонам и аз содаги ҳамн мардумай ё мақсад дар доми ҳамино мисол афтиданд дар фиреби ҳамин афтиданд чи шидааст ки мақсад мардум дар амино ҳамун саифаи канали асоси ҳоҷимирзо гуфта дар ам обунашидагнд енҳкадомбааранадорардмакбор баромад кардм дара боби мардум шумо огоҳ бошед ҳкадом саифаҳо ба ман мақсад вобастагӣ надорад ва манам ҳч кадомқа маслиҳатам накардан ки бобитумекушм نمیسال فلان صحیفه با فلان نام یگون تایمی قطعا من نه صحبت کرده نه کسی از امین رو مای گی من یک صحیفه خدم کشادم بنامی در یوتیوب بنامی نور تیوی انامو نور تیوی که زیاده ممکن از سی ست انا برنامه دارد که من شخصا نمی خانم داشته گیم از همین جا من مثال نوار گرفته گیم هیچ کدامش به من رب نداره و هرگاهی که من می بینم ҳамун суратоера ки мебинем мисолдар баробармана параштяк гуфти шумоами нафарера ки ном гирифтен то ҳатто ҳукуматдорора оварда дар баробари мисол ман мемонан бад гапи мара ба гапи ӯ мисол и ҳамаи инҳо бародари азиз ҳамин як одама барои бадном кардан як одама мисол дар як ҳолати ранги истило имрӯза патставит кадан گفتن همی کارها رو مقصد در حق ما میکنن لیکن من یک چیز میگم جناب غفوری یک گپ است است که قرآن سوره دوره به نام قاف در همین سوره قاف میگد که و ما یلفید من قولین الا رقیبون عتید خداوند میگد کسی چی کاری را که در حق یک کس انجام میتا داند کی داند کی؟, داند کی. ӯ аз ӯ навишта мешавад ва барои ин кораш ҳатман пурсида мешавад ман ба ҳамаи а бароабародаре бародаршон бигем ки ҳами корҳоро кардан аз номи мо кушодан ба номи мо мисол мехоҳан ки аа шояд маблағ кор кунанд шояд к ай чӣ мақсади дора надоранд мо ҳамаама муроҷиат мекунем ки бародарои азиз ва гиромӣ ای کارم کردین یکمش باید شما با اجازت من میکردین دویمش که کردستین از همون چیزی که من همون را که خواست برای تربیه و خواست یک دلالت نیکی که داریم شما از همون مقصد بگذارین تا مردم استفاده برای خیلی اقوا اندختن یک کسید سیاه کردن یا یک نوار میسازی یک صورت های میگذاری که تماشابین زیاد جلب کنی و لیکن در اصل مثال

аа малуаа маълум аст ки оли мо дар ин навороам дорем дар баъзе саҳифаҳо ам ҳаст ки сафаё газета бигем ҳамин сурат як одама мезанан лекин дар дарун ҳаму барнома ба ӯ ягон рабт надорад то ки ҳамин таваҷҷуҳи мардума бахтшон бигиранда ҳамиам агар бигирӣ اگر از روی نگاه دین هم بگیری همین هم برادر از کار حلال نیست شما یکون وای نکردین یکون مخمود مراجعه نکردین نه اکه من دیگه ده کی مراجعه کنم نه مثلا از نوم شما این برنامه کردن من نگاه کردم بعض این مخمود دارور هم هستن برزی این ملت هم هست برزی دی دولت هست حتی حتی مثلا بعضی گفه و بایو شاید صدای من رو چنوان اگر همین برنامه مرم که ببینن من خودم آدمی زنده گفتیستم که

аз кори ҳамино мақсад ман ҳи вақт розиам нестм хушнудам нестм ҳамон нафарое ки дар ҳамино мақсад падписасия кардагиянд бииран албатта ақсад бганки модоме ки ту беиҷозат карда модомиту аз номи амин одам суистифода бурдаихелодамабод этимод накноеисолак одам этимоденамодам дар уқобилиа مدام که تو مثال مخلیص باشی محیب باشی دوستدار باشی باید در این خیل آدم که از من سوی استفاده میکنند باید که شما در اونا هیچ وقت مقصد آبونه نباشید یعنی <تصفح> یکون خیل شما باستگی یکون خیل یکون در من هیچ یکون ربط ای کارو نداره برادر است خب بعد بای اوجه یک سوال من همین است که همین وقت آخر اخیر در همین شبکه های اجتماعی در همین یوتیوب بیشتر سخن میگفتین با که تحقیر می نیستن کتا کرد پکوی یک چیز است که خدا رحمت کنه محمد صاحب ایرانی را بسیار یک کلاسیکی با قوات می که پاکون ستم زی جور فلک بیشتر کشان. گندم چو پاک شد خورد زخمی آسیا این اکو همین است که من هیچ وقت مثال در راستی ما این حق خورد میکنن تحقیر میکرن مثال مشریک میگن کافیر میگن خلاص تمام می... چیزی که از کلمه قبیهی که است استفاده میبرن این یک چیزی بود که ما ایرا اول در پیامبر گرامی دیدگیم ای از همه حضرت آغاز شدگی خودش گفته است که این آزار و تحقیرها از من آغاز می شود و در آن کسانی که در آن کسانی که از زمره وارثای منند یعنی کسانی که از راه من کار می گیرند و به مردم مثال هم ترغیب تشویقی که من می کردم وقتی کردن از همه حالتی که من قرار دارم اینا هم خالی نیستند یعنی حتما اینا هم همون جفاره همون جبره اینا میکشن бааино мақсад ра пеши роҳша гирифтан ман гумон дорам ки имкон надорамна вале як бурда и бурд барои мо ҳай масад барои мо бурд ҳаст ки шукри аллои меҳрубон ки аз нигоҳи дин ақидаи динӣ ҳар касе як каса вақте тақир мекунасреонам дила меранҷа دل میرانجا خب خدای مهربان روز قیامت حاضر من نمیدانم که همو آدم بسعادت کیایی. کیای من نمیدانمش لکه خدای مهربان روز قیامت همون رو حاضر میکنه میگه که نمی نفری بود که در دنیا ترا همیشه تاخیر میکرد در نسبتش مثال حکم خدا نمیه که چه ثوابی میخوای بگیمی ما همه قدر انتظاری داریم که همو روز چهره بگیم сёухнисооиалеисолнишон надодмар аоимеҳрбонаамон одаме буд ки дар дунё дар ивазе ки мисолалемо ягон сухани бад нагуфтем ягон чизи зиште нагуфтем лек айруи ҳасадш и ҳамаиё ҷаноби ғафурӣ хасадай ҳамаи бухла ҳамаи кинаай ҳамаи бадбиниааамираи من یک نور می با موضوعی که اون دارم درون در درون شهر مینه نیسد و تحقیل میکند رب ندارد درست آخی، انا چی معنی دارید می شما؟ انا یک کس نصیحت کسه تحقیرات چی کسی؟ معلوم که یعنی درنت، درنت برادر عزیز مقصد انا خیلی بگیم سخت های، بدبینی، نفرت داری از همین جهت تو مثال باید که کارت همی باشه فقط باید حقارت کنید برای ما مراجعه تو میگه که بدونن همین نفرایی که اگر یکمش که اخی من گمان ما میگه که همین خیلی دلسیوی داری همون نواری ما را گوش نکن دیمش که مثال وقتی که تو گوش میکنی و حقارت میکنی خداوند قرآن در گفته است این سمع و والفواد و الفؤاد کل اولایک کان مسئول سوره اسراء خداوند میگه که خدا زبانهاتون چشمهاتون دستاتون پاهاتون روز قیامت از جانب شما چی کاری کردین شاهدی میتن اگر خوب گفته باشیم شاهدی خوب میتن اگر بد گفته باشیم محصد در حق ما میگن که تو فلان فلان بده برای همین اختیارشون شون برادر از من این تبگوی اکه غفوری که باور که رو هفتاده میشم نمیشم برای که من وقتی تاریخ میخونم حالی و عزیزای خدا را میبینم که هیچ کدامش به بگیم با مرگی خچون مردگی نیستانتان то ҷой омад ки унҳоро ҳатто аз байн бурданд барои ҳамин вақте дар онҳо муқоиса мекунамман ки мақсад барои ҳамин баҳар ҳол мо дар баробари ҳамаи зиштҳоу мисол қабе гуфтану тавҳинҳое ки доранд мо иншоалло сабр дорем ва фақат ҳаволашона бо худо мекунем ки худои меҳрубон агар қобили ҳидоят бошад ҳидояташон кунад ва агар ило мо рӯзи қиёмат иншоало гиребонгирашонҳастембар баъданамасъалаи вақтои ахир дар ами интернет мушоҳида мерасад м як мусоҳибармдоштем бештар блогерон ро ба талбандаги овардагӣ ҳастанд масалан корча монад гӯяд ки масалан барои пешрафти худи канал ин чиз ҷоиз аст

ак рости маа чизорақадара чизора мебинам даран шабакаҳо мебинам ки бародаро амихел мераванд назиодамои бемор мераванд бехона мераванд хайакрости агар ба шарти ҳақиқат дошта бошадаасари аққатеравадоабародаро худошамукин шиндагӣ дошта бошанд برای ما هم شنیدگی داریم من چیزی را که تا اگر دقیق انیق نکنم هیچوقت در روز کسی هم حرف گفتن نمیتونم لیکن در همین جایی که میشینه میگن که گویو که همین نقش را که همیو مقصد در همین حالت انجام استند همین گویو همون مبلغ تقسیم میشه ما همین خیلی شنیدیم که бо ҳаму одами бехона одами беморай маслиҳат ами ки мо ҳами кора мекунем агар панҷоҳ дар панҷо бояд тақсим шавад агар бародари азиз ҳами кор ҳақиқат дошта боша агар ита гуфти русо груба бигем аюда гушти хук наздиктару поктаре бигим аи луқмае ки инҳо мақсад ба даст меёрад ки ман ба мақсади ҳаму нафар вақтера ирсол мекунаму ӯ меяд дар киса як одами дигар дохил мешадбабсидфуршандаид дар ехарад хайкаданаоишаҳама воа ба ниятада агар ҳаму одам аслан агар бигири ай нигои дин садақа бояд амие садақабошад пинҳонӣ бошад паямбар гуфтаст ки ҳафт нафар рузи қиёмат зери сояи аршанд яктӯш нафаря ки дасти ростш садақара мекнад дасти чапш намебинад мақсад аз надидани дасти чап амира хуфя анҷом додан пинҳон анҷом додан вақтемагимекнам маълум аст ки кори ман хотири да савоб нест хотири мисол садақа нест хотири мисол ҳам худма исоляк намоиша гузоштан ё даргирдо нафарерамил ҷамъ кардан ошкорда барок ҳар як кор охи имрӯза интернет гап заден як чизо дар интернет мебини ба худо қасам а тоҷики мо онам рақсое ки мисолдарамин интернетҳо диден агартуда همو بچوی که مثال بینیم من او با فکرم نه همو بچاش شورای نه همو رقصاش شورای ای قدر دیگر را برداشتن یک دیگر را مثال در تنگوی هم در پیش همون آخو همو کامیرا چون آقای همو و پیش و یک دیگر را در پیش چشم مردم نزدیک کردن نزدی اخی بین نهایت بنامی خدا قسم جناب غفوری من همین خیلی نراحت میشم که میگم اخی ای را بینی ای چشمی هزار با همرا پرسپوت شو نگاه که چقدر زیاد نگاه میکنن با همون در زاو که همی کودکوی ما بچوی ما زیاد چی یعنی همی را یک کاری خوب میشمارن خوب میشید همی را یک جزای سخت میدودن همی را نمیموندن که هم خیلی در همی را در یوتیوب پرتا از همون سری سرویندر سرکدگی تو همی پایون ترشکی охии чие шумо дар намоиш гузоштимбарои мардум чӣ хубӣ миёраами кори ту ту аҳвол та бубин ӯ корои тура бубин и бисёри бисёряк зш бокназар шумра меха блогеро скиатвет ба як нафари диаек налистсаволшаунаафтаякашнояктақир یوتیوب میشود آخی درست که درست وقتی که همین اخلاق که بگیم که از حمیده بودنش که بیرون رفت اخلاق که ویرون شید برادر عزیز ما دیگه از اینو چی بد از اینو چی دیگه جوی شکایت کنیم که ای فلانی حقارت کرد اکو او یک پیانبر میگد پیش یک نفر قطعی گذاشت یک آدم یک آدم در برای حیاء گبزیسته که برادر عزیز حیا بسیاری بسیار مقصد خیر بسیار نیکای، باید ادم حیا داشته باشه میگه پیامبر که او را میشنوه که یک بی حیا بود طرفی همین آدمی که او را نصیحت داشت دا. دا گفت که دع دعه بین فئن الحیا من الایمان ای گفت را ترکش که گفت ایرا از حیا گپ نزن زیرا که حیا از ایمان ای ادم ای هیچ ای ز نداره گفت یعنی امروز ما مثال чи хел ҳаму одамора чӣ бигем вақте ки амин дарво ҳаё нест вақте дар онҳо одоб нест вақте дар уно инмтари як муносибат муомилаи хуб нест вора чи ҷои насиҳат дига ак аммегад на гл бехор мерӯяд дар ин боғ малоли булбулон аз дақдақизоғ и дунё дунёе ҳаст ки ҳам гил дора ҳам хор дора булбулҳо барои чи қадар беора шикоят екунанд ай зоғҳо шикоят мекунанд ки лас дар баробари садои зебои ма охбо зоғомада мара халал мета ек ки халалпазиро бояд дарҳама давр бошав кори мо чи ки мардума муаррифӣ кунем ки ҳаминҳо ҳақиқатан кирдори хуб надоранд гапи амё гапи хуб нест бояд дар и чиз мардуми мо лаззат набарад лекн мебинки чандеаа жоки атвете ки аста ҳақорате к ас мардум амдароҳат мекнанд маълум астки не таъсирҳои манфиам ё дар вуҷуди ҳар якнамояндаафатарибитабиқшмо гирифтман гирифтаме дигар блогерорам фақатвафақат панд насиата зиёдкандаркор елеки дар баробарипанд насиат бадахлоқиам зиёдшидаги боядмоам дар муқобили ино гуфтугумонам зиёдшава гуфтугуҳои хубшава ҷолиб шаваел тамошобинпадо кадагн боядан даъватои моам тамошобин пайдо кунад барои тамошобин пайдо кардан ман бояд барнома беҳтаринра бисозм суханоера бисозам ки гушкунанда натонадбаномаа бес то охирамирама бояд гуш кунам бга барои ми азман амиқадар хизмат меояд ки нағз бирасонем хуб расондан пурай ҳар кас мерасона лекин расондане ки ҷалб куна ира бародари азиз ан ҳами чиза зиёд кардан дар кора охирон пешниҳодои шумо ба ҳамн мухлисое ки а хои бафекроя карда با اون افراد که تحقیر می نویسن با اون افراد که مثلا برادرش در ناس ایجون است هم رو نوار, گرفته است پر پرده mm -hmm. است من دیروز دیدم در یک جوانی که یکی کی oh. بود نبود ناس ایجونی اون رو نوار گرفتن پرتن پنج شده است بیننده بسیار هم بود سوا یک خودت تماشا بکنن پیشنوده شما چی است؟ چی کنن؟ اونوی که از, از نوم شما به дами вай мезанадаи мухлисаазноиубаромад караатааадаҳамин дирӯз ман ба кушодм ам якума гуш кунен духтари ҳоҷимирзо чӣ мегд аслан бечороғ ин чизо ба ман ягон вобастагӣ надоро مقصد دختری من دختری من مقصد نفری نفری نیست که مثال خب او یوتیوبی باشد یا که تیک تاک داشته باشد یا مثال یک دختری مقصد خانگی های خب با فرزند های خودش مثال همون تربیه ما قدیم مشغول های لیکی یه نفر از سورت چه ماندن دختری حاجی مرزا نگاه کردم قریب دستت هزار آدم як мояк мо гашта дсад ҳазор одам зидара тамошо карда баъзекоентаридидм баъзегуфтанааоафаиодхтарнадорабаъз гфтандхтариоиирзонесаиаркасарчиабародари зиздиагратавонои қувватнақадарасти ар касеи арр месоза мисол инамин саҳифаҳоера ки сохтан ба номи мо инамин нафароера ки дар номи мо рабтшон метанд ё сухани мара дар баробари сухан як одам мемонан ҷанг меандозанд ё як нафрате мехоҳанд пайдо кунанд мо ҳамин қадар гуфтагием бародари аззи худои меҳрубон агар ами инсонораа қобили мегум ислоҳшидан бошанд ҳидоят бошанд ало ҳидоятшон куна нек набоша худои меҳрубон амгд роҳ бад маравк бадафти о дарроандхдафтёбаро ан окандаоан худован худодардаоакн саргардонкнавсаддардамуталонкав то к мақсадлбадбахтатарррдгарава ҷъи аму нафаре ки дар аи шабакао масадптпискадагнд амчун ба номи оҷимирзо амё донанд ки инҳо бародари азиз на танҳо ҷонибдори ҳоҷимирзоанд балки инҳо дар муқобили ҳоҷимирзоанд барам вақт амно агарам обуначиёмвоақте мебинем ки ҳаминҳо ҳамеша фитнаандозӣ кестанд ҳамеша бадномӣ кестанд агар дар аму шабака амё бестанд и ам дарам гуноҳ шаркандёам шариканд зеро ки қуввати ам саифа арӯ ам обначиа аагар мақсадаихел кардан бигиран ма аз амаа обуначиа падписшкки ба номи ман дарамо дохил шидагнд хоишекнмино бояд аза дохил берун шаванд то дар фитнав дара бадбахтиан ноутаонаоаабародарирасондаанбаааатвиааозханбарнома надорам انا به خاطر که هم مشغولیتم بسیار خیلی شد قریب ممکن از 3 4 مشیت که داخلم نشیدم سوال ها هم به حد زیاد آمدگی ها لیکن به نام من همون چیز استادگی است قریب زیاد های 300 برنامه دارم هر کدامش شنیگه کنن هیچ چیزی در او مقصد نمیوکه یعنی رنگ اینها وری مقصد یگون مفیدند اندوزی کنین زنده باشین بوورجی من اش خدا نگہبان تون بازم برکت برای خدمت های شما هم تشکر زیاد که همین چخیل گوی مخی میگد که همو لال گویان میشه چون ترجمان پیدا شود بر نمی خیزد به تنهایی صدا از هیچ دست هم خوست بله بله لال گویان میشه چون ترجمه یعنی دست به دست چیدن در کار یه شما این آمدین پگو ممکن یه نفر دیگه بیاد با من خود من میسول برنامه دارم همه کسه он се киамин нороҳаткунандаи барои мардум миллат дин ҳар чи ҳаст мубориза барим шояд ки хами андакакам ки таъсирмон бирасад ҳамишнам шукр маалаш худованд негаҳбонатон баракат